Ютазь кавто читнестэ Европасо ды Американь Вейсэндязь Штаттнэсэ, АВШ, ютасть Олячив раськень лигань митингт ды пикет. Организациясь, кона вейсэнди РФ-нь раськень ды региононь айгематнень, пурнынзе сетнень, кить аштить раськень республикатнень ды башка Россиянь территориятнень эсь мельсэ эрямост кисэ. Сехте васолцесь Чилисемаёнов оштнэде, конатнесэ ульнесть ютавтозь лигань акциятне, Тарту ошось, конасонть улить финно-угрань ломанень, политэмигрантонь курот, эрзя раськень ломанесь Арис Антон Смирнов сась прявт Майданонтень ялганзо марто. Ютксост ульнесь Алексей Иванов, конань Россиянь полициясь яволявтызе масторютконь вешнемас. Весе чумозо Алексеень ульнесь вана мейсэ. Сон лемдинзе полициясо важодицятнень фашистэкс. Полицайтне састь ваксозонзо тортингень каршо пикетэнь ютавтомсто ды кармавтсть сонзэ ёвтамс эсь лементь. Ламот содасызь Алексеень коминь кельсэ кирдивиенть марто кортамонзо кувалт. Зярдо сонзэ снартнесть озавтомонзо пекстамо кудос, Алексей кармавтынзе полицайтнень сёрмадомс протоколонть коминь кельсэ. Те, нама, сынст эзь тееве, ды Алексей эзизе путо кедьчелькезэ протоколонть ало. Тедиде эйзюрковсто Алексей энялдсь эстэнь масторонть икеле кекшема таркань максомадо. Пек ламо олячив раськень лигас совсицятнеде, политэмигрантт, раськеайгемань активистт, конат кадызь Россиянь Федерациянть 2022 иестэнть. Ансяк улить сетькак, конат эмиграциясо ламо иеть, кода татарось Рафис Кашапов, конань колмо иеть кирдсть пекстамо кудосо Крымень нельгеманть сялдоманзо кисэ. Сонзэ кавтаськезэ Нафис Кашаповгак политэмигрант. Кавонест Олячив раськень лигасо ды Олячив Рав-Уралонь активист. Сынь ютавтсть акцият Ине Британиясо ды Чехиясо. Кашаповтнень тевъялгатне, татаронь эмигрантнэ, Нидерланды, Черногория ды АВШ мастортнэсэ лиссть протестэнь акцияс. Иршат Наби татарось вемельсэ аштиця ава марто, кона кирдсь эрзянь коцт, ютавтсть пикет Нью-Йорксо, Россиянь Федерациянь консульстванть каршо. Иршатонь икеле ульнесть плакатт, косо татаронь кельсэ ульнесь сёрмадозь «Татартнэ аволь уреть» ды «Татарстан аволь Россия». Я не хочу, чтобы по моей земле ходили Кашины, Гиркины, Щегловы и Хуйловы. Я хочу, чтобы моя страна процветала. Я хочу, чтобы в моей стране самым важным, самым ценным, самым дорогим ресурсом была жизнь человека, его здоровье и свобода человека. Америкасо, Нью-Йоркто башка, пикеттнэ ютасть Филадельфия ды Кливленд оштнесэ. Кливлендсэ акциянь анокстыцясь эрзя, эрзянь активист Виталий Ромашкин. Сэрей од цёра кирди кедьсэнзэ ашо якстере раужо тюссо коцт, те эрзянь раськеайгемань рукшназо. Филадельфия ошсо акциянть анокстызе бурят ава Раджана Дугар де Понте ды Альберт Шарапов калмыкесь. Активистэнь курось эсь раськень коцтнэнь марто пурнавсь шкинемань музеенть икеле, косо свал ютавтокшныть промкстнэ. Ве ломанень пикет Спокен ошсо ютавтсть казаконь активистэсь Вячеслав Демин. 1984 иестэ сон ульнесь пекстазь Советэнь каршо тевензэ кисэ. Тюрьмадо мейле сонзэ кирдсть Казах масторсо. Нолдызь ансяк Горбачевонь перестройканть шкатнестэ, 1987 иестэ. Вячеслав ашти казактнень башка раксекс ловоманть кисэ ды эсь масторонь, Казакиянь, стявтоманзо кисэ. Казаконь масторось лецясь 1999 иестэнть АВШ-нь Конгрессэнть резолюциясонзо. Акция ютась Германиясояк, косо башкорт раськень политикань центрас совицясь Ильшат Кинзябаев анокстась пикет Франкфурт Майн лейчирень ошонть куншкасо. Теде башка акция ульнесь ютавтозь Вильнюс ошсо. Литвань прявт ошсонть кафедралонь Майданонтень лиссть Владимир Довдановонь, Ойрат Калмыкень, Конгрессэнь прявтонь полавтыцянть ялганзо Владимир Калмыкиясо эрямсто сёрмадсь пшкадема, конасонть ёвтызе мелезэ Россиянь Украина лангс каямодонть. Ютксост ульнесь Ингерманландонь регионалисттнэнь пельде Майк Ингрэм. Тортингень ды Россиянь империянь политиканзо каршо пикетэсь ульнесь ютавтозь Турциясояк, Анталия ошсо. Сонзэ анокстызе татаронь раськень активистэсь Фарид Закиев. Требуем реализации коренных, права коренных народов на самоопределение, право, право коренных народов э, говорить и разви, на своем языке и развивать, развивать свой язык, право, право на создание собствен, собственной государственности. Кода Германиясо, истя Турциясояк, нежедемга эсь олячинь кисэ аштицятнень састь Украинань ды Белоруссиянь активисттнэ. Олячив раськень лиганть састь виензэ ютавтомс эсь ялгатнень мобилизациянть Эстэнь масторсо, Германиясо, Нидерланды масторсонть, Черногориясо, Ине-Британиясо, Чехиясо, Турциясо, АВШ масторсо. Те весе невти, олячисэ эрямодо идеятне виевгадыть РФ-сэ раськень ды регионалонь айгематнесэ.